Formaður dómarafélagsins segir stuðning pólskra stjórnvalda við málstað Íslands í landsréttarmálinu vera áhyggjuefni. Það viti ekki á gott þegar stjórnmálaflokkar sem tala gegn mannréttindum og sjálfstæði dómstóla telja sig vera á sama báti og Ísland. Lögreglan þurfti að bjarga Gretu Thunberg frá ásókn fjölmiðla þegar hún kom á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í dag. Thunberg tók þátt í loftslagsmótmælum ungmenna í Madrid. Fræða þarf börn og úlinga betur alvarleika stafrænna kynferðisbrota að mati saksóknara. Þolendur veigri sér oft við því að leita til lögreglu. Hlemmur verður bíllaust svæði en gangandi og hjólandi vegfarendur fá margfalt meira pláss samkvæmt tillögum að breyttu deiliskipulagi. Stjarna Björgvins Halldórssonar fyrir fram að Bæjarbíó í Hafnarfirði hefur verið fjarlægð. Hollywood komst á snoðir frægðarbraut bæjarins og var ekki skemmt. Gott kvöld. Það mikið áhyggjuefni að stjórnmálaflokkar sem tala gegn mannréttindum og sjálfstæði dómstóla telja sig vera komna í sambærilegan flokk og Ísland á alþjóðavettvangi. Þetta segir formaður dómarafélagsins stuðning pólskra stjórnvalda við málstað Íslands í landsréttarmálinu. Fréttastofa greindi í gær frá því að pólsk stjórnvöld hafi lýst yfir stuðningi við málstað Íslands í landsréttarmálinu sem nú rekið fyrir yfirdeild mannréttindadómstóls Evrópu. Dómstóllinn hafði áður úrskurðað að Sigríður Andersen, þáverandi dómsmálaráðherra, hafi brotið lög við skipan dómara í réttinn. Pólsk mannréttindasamtök og umboðsmaður almennings í Georgíu lýstu hins vegar stuðningi við niðurstöðu mannréttindadómstólsins. Stjórnvöld í Póllandi hafa á undanförnum árum undir forystu stjórnarflokksins laga og réttar sætt miklu ámæli Evrópuríkja fyrir að vega kerfisbundið að sjálfstæði dómstóla í landinu. Kjartan Bjarni Björgvinsson, formaður Dómarafélags Íslands, segir að í því ljósi sé stuðningsyfirlýsing pólskra stjórnvalda mikið áhyggjuefni. Og það er ákveðið áhyggjuefni að flokkar sem rauninni tala gegn mannréttindum og sjálfstæði dómstóla að þeir séu farin að hoppa einhvern vagn með Ísland og alþjóðavettvangi í þessum málaflokki. Kjartan Bjarni segist ekki geta sagt til hvort stuðningsyfirlýsing Póllands beinlíni skaði málstað Íslands fyrir yfirdeildinni og raunar sé ólíklegt að dómarar láti hana hafa áhrif á störf sín. En það er engu að síður áhyggjuefni að Pólverjar telji íslensk stjórnvöld vera komin í einhvern sambærilegan flokk og þeir. Kjartan Bjarni bendir enn fremur á að pólsk stjórnvöld hafi fengið á sig áfellisdóma frá dómstól Evrópusambandsins og því sé mögulegt að stuðningu þeirra við málstað Íslands sé einhvers konar millileikur í þeirri baráttu. Dómarafélagið hefur áður lýst yfir áhyggjum af þróun mála í Póllandi og fyrra árinu fóru fulltrúar þess til Póllands og ræddu við pólska kollega sína. Kjartan Bjarni er afar uggandi yfir stöðu þeirra. Dómarar í Póllandi við sá þetta rógsherferðum stjórnvalda, það er að víkja þeim úr embætti áður en tími til komin og allt í því skyni til að draga úr sjálfstæði dómstóla, draga úr réttindum hinsegin fólks, auka misrétti kynjana og þetta er auðvitað partur af þessu stóra plani núverandi stjórnarlokka í Póllandi. Lögreglan þurfti að skerast í leikinn þegar sænski aðgerðasinninn Greta Thunberg mætti til loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í dag. Hún var hundelt af fjölmiðlum og öðrum sem vildu bera hana augum. Greta Thunberg átti nánast fótum sínum fjöra launa vegna ásóknar fjölmiðla og annara þegar hún kom til Madrídar. Henni var fyllt hvert fótmál þar sem hún slóst í hópinn með öðrum ungmennum sem að hennar fordæmi blésu til loftslagsmótmála í borginni í dag. We have been striking now for over a year and still basically nothing has happened. I sincerely hope that the COP25 will lead to something concrete and that will lead to also an increase in awareness among people in general. Ekki eru allir á einu máli loftslagsbreytingar og áhrif þeirra. Forstjóri loftslagsmála hjá Sameinuðu þjóðunum myndi á mikilvægi þess að taka mark á vísindum. In a sea of competing voices, science must be our common language. And what the science is telling us is very, very clear. We are facing a climate emergency and we are approaching a series of tipping points. We must act urgently. Ráðstefnan haldin árlega. Í fyrra var hún í Póllandi og Katowice samþykktin þótti marka tímamót.
Hún fól í sér nánast fullbúið regluverk og leiðavísi hvernig skuli vinna að markmiðum Parísarsamkomulagsins. Í ár er stefnt að því að klára regluverkið, sér í lagi sjöttu grein þess sem snýr að viðskiptakerfi, sem gerir þjóðum sem standa sig vel í að draga úr losun, það kleift að selja öðrum ríkjum losunarkvóta. Ólöf, mikil samstaða meðal þjóða á loftslagsráðstefninu og ja, búast menn við því að markmiðum hennar verði náð? Það ekki gott að segja, það kostaði þetta langar og strangar samningaviðræður og mikla þrætur að ná þessari samþykkt í Katowice í fyrra. Hann eru þetta þúsundir þáttakenda frá hátt í 200 ríkjum og það einhvern veginn að reyna taka tillit til sjónar með allra. Einmitt. Og Ísland á fulltrúa á þessari ráðstefnu, ekki satt? Jú, ráðstefnuna hófst á mánudaginn og íslensk sendinefnd hefur verið þarna alla vikuna og setið á fundum. Og í næstu viku, sérst, ráðstefnan alveg til 13. desember og í næstu viku hefst svo kvöldu ráðherravika. Þá mæta þau sem valdið hafa, þar á meðal Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfisráðherra og svo fjóri þingmenn úr bæði stjórn og stjórnarandstöðu. Einmitt, og við höfum eftir að fylgjast með þessu næstu daga og vikuna. Takk fyrir komuna, Ólf. Og við förum yfir í aðra, annað mál, því stafrænt kynferðisofbeldi gegn börnum færist í vöxt með aukinni netnotkun barna og úlinga. Vara héraðssaksóknari segir að oft veigri þolendur sér við því að leita til lögreglu af ótta við frekari dreifingu myndefnis. Stafrænt kynferðisofbeldi oft skilgreint sem hverskyns opinber birting á kynferðislegu myndefni án samþykkis þess sem kemur fyrir. Með aukinni netnótkun ungs fólks orðið algengara að úlingar taka af sér myndir eða myndskeið sem kemst svo í hendur einhver sem dreifir því eða hótar dreifingu verði ekki farið að hans vilja. Tökja þetta ráðstefnu kynferðisbrot gegn börnum á netinu lauk í Háskóla Reykjavíkur í dag. Kolbrún Benediktsdóttir og Þorbjörg Gunnlaugsdóttir ræddu þar mál sem þessi sem komið hafa til kasta lögreglu og dómsvalds. Þessi að brotin hafa færst í aukana og umfang þeirra aukist. Það kynslóð af börnum og unglingu sem að er einhvern veginn það vön að nota netið, Snapchat og þessa miðla svona bara í svona daglega veruleika eru sjálfsörugg þar en kannski ekki meðvituð hætturnar. Við sjáum fleiri og fleiri svona mál. Ég geti trúað því að við séum nú ekki að fá stærstan hluta þeirra kærð til lögreglu en það eru í vaxandi mæli brotaþolar að koma fram. Ýmsar ástæður geti legið að baki. Meðal annars viti fólk oft ekki að brota sér refsivert. Þá veigri þolendur sér við því að leita til lögreglu af ótta við frekari dreifingu myndefnisins. Ég ekki viss að allt ungt fólk átti sig á því, bæði þeir sem að verða fyrir því, að svona myndefna þeim til dæmis er deilt, að þeir átti sig á því að þetta brot, og þetta alvarlegt brot. Og þú getur leita til lögreglunar ef þú lendir í svoleiðis. Að þetta nýr veruleiki, eða svona auðvitað ekki alveg nýr, en tiltölulega nýr, að þá séu við kannski með þennan brotaflokk á sama stað og við vorum með önnur kynferðisbrot, til dæmis nauðgun fyrir 20-25 árum, að það ofboðslega mikil skömm. Það sem held ég að það sé svo ofboðslega mikilvægt að koma því einhvern veginn sterkt út til skila í umræðuna jafnvel þó að þessi miðlar síðu hluti af okkar daglega veruleika, þá eru hætturnar þar sannarlega fyrir hendi. Landsréttur mildaði í dag dóm yfir Jóhannesi Baldurssyni, fyrrverandi framkvæmdastjóra fyrirtækjasviðs Glitnis og sýknaði Pétur Jónsson, fyrrverandi starfsmann eigin viðskipta í stóra markaðsmisnotkunarmáli Glitnis. Jóhannes fékk 12 mánaða dóm í héraði en hann var skilorðsbundin í landsrétti þar sem málið dróst mjög á langinn. Pétur fékk 6 mánuði í héraði en var sýknaður í landsrétti. Landsréttur telur ekki sé hægt að slá því föstu að hann hafi með viðskiptum sínum ranglega gefið til kynna framboð eða eftirspurn hlutabréfa í bankanum. Með áformum að fá erlenda fjárfesta að Brimi HF nýtir félagi sér áratuga gamla heimild í lögum, segir lektor við Háskólann á Akureyri. Á næsta hluthafafundi Brims verður stjórn falið að finna leiðir til að auka erlenda fjárfestingu. Útgerðarfélag Reykjavíkur, stærsti hluthafinn í Brimi HF, hyggst leggja til að stjórn Brims verði falið að undirbúa tillögur í þremur liðum sem miði að því að sækja aukið erlend fjármagn inn í félagið. Meðal annars kemur til greina að breyta Brimi í eignarhaldsfélag og að stofna erlend félag sem yrði skráði norsku kauphöllinni. Erlend fjárfesting í íslenskum sjávarútvegi var bönnuð þar til 1996 að löggjafinn opnaði fyrir óbeina fjárfestingu eftir ákveðnum leiðum.
þegar ég skoða þessar tillögur hjá fyrirtækinu sem á að leggja núna fyrir hlutafund, að þá sýnist mér að þarna sé verið að fela stjórninni að kanna leiðir til þess að sækjast eftir erlendu fjármagni í samræmi við ákvæði laganna. Og hann segist ekki þekkja til annarra dæma þar sem þessi leið hafi verið farin. En verði af þessu og komið til þessara fjárfestinga, þá séu þær tilkynningaskyldar til ráðherra. Og þegar ráðherra getur gripið inn í ef hún fer fram yfir leyfilumark. Talandi ef þetta farið í gegn, skapast þarna fordæmi sem að fleiri muni fylgja? Það ég held að sé nú ómögulegt að segja til það, en þarna erum við allavega með fyrirtæki sem er að kanna leiðir til þess að leitast eftir erlendri fjárfestingu í samræmi við ákvæði laganna. Kannski er það skiljanlegt í ljósi þess að fyrirtæki er þegar skráða markaði, en ég get ekki sagt til það. Það verður bara tíminn að leiða í ljós. Umfangsmikil verkföll opinbera starfsmanna héldu áfram í Frakklandi í dag. Verkfallsaðgerðirnar hafa lamað almenningssamgöngur, skóla og sjúkrahús. Verkfallið beinist að breytingum sem stjórn Emmanuels Macron, Frakklandsforseta, vill gera á lífeyriskerfinu, samkvæmt þeim á meðal annars að hækka eftirlaunaaldur úr 62 árum í 64. Stjórnvöld segjast ætla að halda þessu til streitu þrátt fyrir verkföll. Frakkar eru ekki óvanir raski vegna verkfalla, en í þetta sinn virðast sumir búnir að fá nóg. Bah écoutez, c'est très problématique parce que ça nous gêne sur plein de choses. Par exemple, j'ai mon fils qui est à l'école, qui est sur on est bloqué. Bah, je comprends que c'est un droit constitutionnel hein, la grève, mais en soi, qui est quand même un service au moins partiel. Leigubílstjóri sem hefur hlotið friðhelgi gegn vitnisburði í rannsókn á morðinu á maltnesku blaðakonunni Daphne Galizia segist að fengi greitt fyrir að vera milligöngumaður leigumorðingja og háttsettra manna sem vildu hana feiga. Galizia var myrt með bílsprengju í október 2017. Fyrir tæpum mánuði var leigubílstjórinn Melvin Tuma handtekinn á flugvellinum í Möltu. Þá leist hann frá skjóðinu og sagði lögreglu meðal annars frá því að auðjöfurinn Jörgen Fenitz hefði greitt leigumorðingum fyrir morðið. Fenitz hefur verið ákærður fyrir morðið en neitar sök. Á dögunum fann lögregla handskrifað bréf leigubílstjórans þar sem segir að Keith Schembri, fyrrverandi aðstoðamaður forsætisráðherra Möltu sem sagði af sér á dögunum, hefði ásamt Fenitz skipulagt morðið og greitt leigumorðingunum. Þrír menn sem hafa áður komist í kast við lögin voru handteknir stuttu eftir morðið. Fréttastofa Reuters vissi það en sagði ekki af því fréttir til að spilla ekki fyrir rannsókninni. Þegar Reuters greindi frá málinu fyrir skömmu kom í ljós að mennirni þrír voru ráðnir til að fremja morðið. Þúsundir hafa mótmælt á Möltu undanfarna daga. Mikill þrýstingur er á forsætisráðherrann að víkja strax en hann segist ætla að hætta í janúar. Fjölskylda Galizia hefur ítrekkað gagnrýnt stjórnvöld og lögreglu fyrir framgöngu í málinu, ekki síst fyrir það að Schembri gangi laus. Sonur hennar sakar lögreglu að hafa sleppt honum svo hann geti hylmt yfir glæpinn. Í vikunni staðfesti Fenitz fyrir réttið að Schembri hefði komið til hans leiðbeiningum það hvað hann ætti að segja lögreglunni, meðal annars í gegnum sameiginlegan lækni sem vitjaði Fenitz þegar hann var í haldi. Hlemmur verður bíllaus innan 3 ára verði nýtt deiliskipulag að veruleika. Skiptar skoðanir eru meðal verslunarfólks í nágrenninu. Hlemmtorg margfaldast að flatarmáli. Samkvæmt nýju deiliskipulagi sem hefur verið samþykkt til auglýsingar á að loka fyrir almenna bílaumferð frá gatnamótum Laugavegar og Katrínartúns að Snorrabraut. Þá verður Rauðarárstíg lokað við Hlemm. Eingöngu almenningsvagnar verða leyfðir, allt í nafni öryggis, gangandi og hjólandi vegfaranda og loftgæða. Með þessu stækkar torgið í kringum Hlemm úr 2000 fermetrum í 14.500. Í deiliskipulaginu talað að gönguleiðir við Hlemm séu oft óljósar og að gangandi vegfarendur þurfa að þvera hverfisgötu fyrir framan vagna sem eru í þann mund að leggja stað. Í innan við hálfs kílómetra fjallað frá Hlemmi eru 3000 bílastæði. Gert ráð fyrir að þeim fækki 80. Það að sjálfsögðu verið að bæta aðgengi gríðarlega með bætingu á strætó og uppbyggingu borgarlínu. Fólk ekki fara að keyra hérna niður í bæ, taka strætó hérna niður í bæ til að labba og versla. Það mjög sjaldgæft. Við erum Íslendingar og við erum á Íslandi og það mjög kalt. Þannig að þú sér fyrir þér að bíllaus Hlemmur sé að fara að koma niður á rakstrinum hjá ykkur? Já, ég myndi halda það. En við náttúrulega, þú veist, höldum alltaf okkar orðspori, þannig að ég hef alltaf mína föstu kúnna. En það verða nú einhver bílastæði hérna í kring, heldur það dugi ekki til? Við vonum það bara. Gert ráð fyrir að framkvæmdir hefjist í vor og að þær taki ekki meira en 3 ár. Endalegur kostnaður liggur ekki fyrir.
Við verðum að sjálfsögðu að byrja á Snorrabraut þar sem að stoppistöðun Strætó þarf að færast þangað og síðan munum við einfaldlega að skoða hvaða hluta af torginu við getum byrjað að breyta nú þegar. Viðmælendur okkar töluðu reyndar að reynslan með framkvæmdir hjá borginni var ekki góð og höfðu áhyggjur að tækja á langan tíma. Ég ber fullan skilning á því og við erum algjörlega á tánum hvað þetta varðar og erum búin að endurhanna okkar ferla bæði hvað varðar samráð, hvað varðar upplýsingamiðlun en líka samstarf milli Reykjavíkurborgar og Veitna og verktaka. Ekkert lát á skógareldum sem geisa í Nýja Suður Wales í Ástralíu. Eldar loga á hátt í 200 stöðum víðsvegar ríkið og illa gengur að ráða niðurlögum þeirra. Sex hafa látist vegna skógarelda frá því þeir kviknuðu fyrst í september og hátt í 700 heimili hafa orðið eldið að bráð. Gífurlegan reyk leggur frá eldunum meðal annars yfir Sydney stærstu borg Ástralíu. Slökkvilið vinna sleitulista því að ná tökum á eldunum. Veður hagstætt helgina samkvæmt veðurspám en næsta vika lítur afar illa út. Svo virðist sem Hollywood hafi auga með Hafnarfjarðarbæ. Bænum barst beiðni að utan að stjarna í Hollywood stíl í gangstétt við Bæjarbíó yrði fjarlægð. Það hefur lengi tíðkast að skærustu stjörnur Hollywood fái stjörnu sér til heiðurs á gangstéttar hellum á frægðarbraut Hollywood í Los Angeles. Rauði dreigillinn var lagður hér við Bæjarbíó síðasta sumar og blásið var til mikillar veislu þegar Björgvin Halldórsson var heiðraður og stjarnan lögð hér í gangstéttina honum til heiðurs. Hanna þó ekki lengur að finna. Viðskiptaráðið í Hollywood komst á snoðir stjörnu Björgvins. Í bréfi til Bæjaráðs Hafnarfjarðar kvartar ráðið undan notkun Hollywood-stjörnunar frægu. Sýnt þótti að þarna væri beinlis verið að herma eftir þeirri hefð sem skapast hefur í Hollywood. Það væri ólögmætt og þess var óskað að stjarnan yrði fjarlægð án tafar. Bænum berst þetta bréf að utan og bænum ber bara skylda að svara því. Það bréf var svo lagt fyrir Bæjaráð í gær. Bæjaráð segir í svari sínu að þó Hollywood stjarnan sé höfundaréttavarin í Bandaríkjunum sé ekki þar með sagt að sá réttur yrði staðfestur í íslenskum eða evróskum rétti. Engin réttarfordæmi eða bein lagastóð séu fyrir hendi til þess að staðfesta það. Ráði viðkenni samt verndu vörumerki og höfundarvarin tákn og stjarna Björgvins hafi því verið fjarlægð. Björgvin vildi ekki veita fréttastofu viðtal vegna málsins. Hann segir á Facebook að verið sé að laga stjörnuna að haffiskum stíl. Já, nú eru þetta bara þessi stjarna, hún sett upp af forsvarsmönnum Bæjarbíós og þeir tóku bara það ákvörunum að fjarlæða hana og hún væntanlega að taka bara einhverjum breytingum í þessum töluðu orðum og mun væntanlega að koma niður aftur mjög fljótt. Bæjarbíó hafi átt frumkvæði og hugmyndað stjörnunni, það sé því fyrra að svara fyrir hana. Páll Eyjálsson sem rekur Bæjarbíó vildi ekki staðfesta við fréttastofu hvað yrði stjörnuna. Hann sagði að hún hefði verið fjarlægð tímabundið og endanlegrar niðurstöðu væri beðið. Er þetta pínlegt fyrir bæinn að þurfa að gera þetta? Alls ekki pínlegt, nei, það þykir mér ekki. Ég, eins og ég segi og sagði upphafi að það eru bara áhugavert að Hollywood skuli vera að velta því fyrir sér hvað er að gerast í Hafnarfjarðarbæ. Jólastemningin var alls ráðandi í útvarpshúsinu í Efstaleiti í dag á árlegri aðventugleði Rásar 2. Fjölmargt þekkt tónlistarfólk steig á svið og spilaði í beinni útsendingu á meðan starfsfólk RÚV og gestir gættu sér á piparkökum og heitu súkkulaði. Meðal þeirra sem komu fram var stórsveit Samuels með Möggu Stínu í farabroti. Já, Elín, svona góð stemning í veðrinu? Það alveg margir sem ætla að ná sér í tré helgina. Hvernig viðrar? Það svona vetraleg stemning í veðrinu. Já. Við eigum svolítið vona að lægðagangi og betra að svona vera aðeins með augun á spánni. Já, og það þá mikil snjókoma? Aðalega hvassveri, svona úr ýmsum áttum. Það hvass austanátt á morgun,
Gæti snjóa svolítið við suðurströndina og suðvestan til orðið hvasst en alveg að gera að vera úti og njóta veðurblíðunar á norðausturlandi. Já. En hérna, já, síðan eru bara nokkra lægðir hérna á færibandi svona allir fá sitt. En geta menn byrjað eitthvað daginn snemma til þess að er eitthvað skárra við þessum framan af? Já, það er svona í fyrramáli geti verið betra en síðdegis. Gott mál, þú fyrir nánar við þetta á eftir, já, takk fyrir. En já, við ætlum næst að kanna hvað verður helst hjá honum, íþróttarinn sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með í kvöld. Þriðja daginn í röð var Anton Sveinn McKee í miklu stuði á Evrópumótinu 25 metra laug í Glasgow. Anton Sveinn hefur sett met nánast í hverju sundi. Riðlakeppni heimsmeistaramóts kvenna í handbolta kláraðist í dag. Heims- og Evrópumeistararnir áttu á hættu að falla á leik. Og Valdís Þóra Jónsdóttir stendur vel að vígja að halda sæti sín á Evrópumótaröðinni í golfi. Þetta og fleira í íþróttum á eftir. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atrið þessa fréttatíma. Formaður Dómarafélagsins segir stuðning pólskra stjórnvalda við málstað Íslands í landsréttarmálinu vera áhyggjuefni. Það viti ekki á gott þegar stjórnmálaflokkar sem tala gegn mannréttindum og sjálfstæði dómstóla telji sig vera á sama báti og Ísland. Lögreglan þurfti að bjarga Gretu Thunberg frá ásókn fjölmiðla þegar hún kom á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í dag. Thunberg tók þátt í loftslagsmótmælum ungmenna í Madrid. Fræða þarf börn og úlinga betur alvarleika stafrænna kynferðisbrota að mati saksóknara. Þolendur veigri sér oft við því að leita til lögreglu. Hlemmur verður bíllaust svæði en gangandi og hjólandi vegfarendur fá margfalt meira pláss samkvæmt tillögum að breyttu deiliskipulagi. Og Stjarna Björgvins Halldórssonar fyrir framan Bæjarbíó í Hafnarfirði hefur verið fjarlægð. Hollywood komst á snoður fræðarbraut bæjarins og var ekki skemmt. Við segjum þetta gott af sjónvarpsfréttum í dag, flytjum ykkur áfram auðvitað nýjar fréttir á rúv.is og í útvarpi næst klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.